Mumpung nggak ada Memet biasanya gue bagi-bagi coy. Enak dong. Sosis. Makan aja. Bener nih? Iya. Dua-duanya, Met? Dua-duanya yang banyak. Oke. Iya, lidinya makan juga. Ntar biar tinggi, cari temen baru. Ntar jangan deketin gue lagi. Ntar gue tinggal. Papi mau tutup pintu. Papi bisa aja ngepranknya. Oh iya, Pi. Nih, ngomong-ngomong kita udah 100 jam loh, Pi. Kita nggak mau istirahat dulu apa? Emang Papi nggak lihat apa? Muka Andro udah pucat, udah keringetan. Aduh. Gua tahu karakter lu. Gua tambahin 100. Pasti baru 5 lu tadi kan? Oh, 100. Gak kelar-kelar hukumannya. Tahu. Ah, nyamber aja lo, bawel lo. Om yang ganteng. Yang harusnya dihukum itu si Memet, Om. Nah, betul tuh, Om. Ih, Pi, ini bener, Pi. Nih, asal Papi tahu ya, yang bikin kita ngutang di warung makan itu si Memet. Yang seharusnya dihukum. Ya, si Memet. Emang si Memet ikut makan juga? Wah, iya dong. Apalagi engkongnya, melahap banget. Lu anak siapa sih? Kayak jamblang lama-lama lo. Wah, bener-bener tuh. Emang dua anak jadi-jadian tuh bikin masalah terus. Hah, bikin gua kesel aja, bikin runyam. Pi, goyang-goyang. Papi kayak mau muntaber, Pi. Aduh, tukang sol ya? Siapa nih? Bapak siapa? Kamu yang siapa? Oh, kamu marah-marah. Lu siapa sih lo? Aku adalah tamu. Tamu adalah raja. Jadi tamu harus dihormatin. Ya? Oh, raja apa lo? Ada raja ender begini. Kayak kuah cilok lo. Kedatangan aku ke sini ingin menangkap itu tuyul. Tuyul? Iya. Mana tuyulnya? Itu. Hah? Wah, pulang aja lu. Tamu nggak tahu diri. Anak gue lu sangka tuyul. Ini anak biayanya mahal tau nggak lo? Maksud aku, itu tuyul ada di samping anak kamu, bro. Udah kelamaan, sikat. Aduh, jangan kurang ajar sama papi ya. Nah, Bibi bukan aku. Dorong-dorong, nggak ada adab lu sama orang tua. Lah, bukan. Kelamaan. Bener-bener lu, bener-bener. Pi, kenapa, Pi? Awas lu dorong lagi lu. Tuyul, jangan bikin kacau ya. Aku robek-robek kau punya mulut. Wah, bener-bener lu. Makin gile kelakuan lu. Berani lu robek-robek anak gue. Adepin nih, nih bapinya. Aduh. Panggil Lobo. Siap. Lobo! Tunggu. Siapa itu Lobo? Mirip. Itu kan anjing. Iya. Keberatan jas lo. Aduh. Aduh. Tangan papi kayaknya ada yang nyembur dah. Ih, tangan Andro juga. Aduh. Jangan-jangan rumah gue. Tolong! Ada anjing gila, ada. Aduh. Itu anjing. Kenapa jadi ngejar aku ya? Kita kan satu ilmu satu guru. Hah? Iya kan? Halo. Kayak aja yang tadi. Hah? Tuh kan, betulan yang tadi. Iya. Aduh. Aneh nggak mau digigit guguk. Oke. Gua makan sendiri. Mumpung gak ada Memet biasanya gua bagi-bagi coy. Dedeng. Tuh. Enak dong. Sosis. Makan aja. Bener nih? Iya. Dua-duanya, Met? Dua-duanya yang banyak. Oke. Iya, lidinya makan juga. Ntar biar tinggi, cari temen baru. Ntar jangan deketin gue lagi. Ntar gue tinggal. Kayaknya ngambek. Makan terus, Joy. Makan, Joy. Memet. Apaan? Mau sosis gak? Ya mau lah. Met. Pan. Tadi Joy beli sosis 2. Iya. Satu Memet, satu gue. Iya. Kok dua-duanya diambil? Oh, maksud lu apaan? Timbang sosis dua doang, lu perhitungkan. Wah, parah lu ya. Waduh, lu gimana jadi bandar sosis? Nggak boleh gitu. Ya iya, emang nggak boleh gitu. Harusnya dua-duanya. Ya iyalah. Gua yang beli, lu yang makan. Otak lu di mana? Oh, nggak rendang. Oh, enggak. Met, itu suara perut kalau kekenyangan. Kruk, kruk. Oh. Doi, gua bilangin sama lu. Kalau nggak rendang tuh jangan di samping. Jangan di samping ya. Di depan orangnya. Ih, sosisnya enak. Ntar gue ceritain. Aduh. Doi, udah pernah lihat sosis terbang belum? Wah, belum pernah. Lu maram, abis itu mangap. Sosisnya masuk ke sini. Iya, maram dulu. Oke. Mangap yang gede. Dadadang, dadadang. Iya. Wah. Lewat nih. Tuh. Masuk. Met, kok nggak jadi mendarat? Kursinya ngadat. Kursi masih full. Hah? Itu si Lobo, Met. Terus ngapa? Kok tumben dia nggak ngejar kita? Dia enek kali sama lu. Hah? Enggak kan biasanya dia tuh ngejar kita, Met. Oh, lu mau dikejar? Tenang aja. Nih, tuh. Met, ngapa lo lempar? Ya, katanya mau dikejar. Bukan mau dikejar. Nanti kalau dilempar, si Lobo ntar ngejar kita. Ya, kita tinggal lari lah. Tuh, lihat tuh. Lobo! Ya. Makan nih boneka kaki. Ya, ya, ya. Lobo, aku malu tak berdaya. Ya. Duluan gua. Jangan tinggalin. Aman dan terkendali. Aku terbebas dari kejaran guguk. Guguk itu berbalik arah mengejar kedua bocah itu. Aman, aman. Om lagi ngapain? Ini lagi ngumpet. Kalian ngapain kesini? Sama kayak situ. Ngumpet dari siapa? Ini, kan kita lagi duduk nyantai nih di warung. Iya. Dia panggil lempar sosis. Tuh. Aduh. Akhirnya tuh anjing yang tadi ngejar situ, jadi ngejar kita. Kan parah dia. Wah, senang. Gak terima. Marah. Terus tadi yang bilang, Met, tumben lu mau gak ngejar kita. Siapa? Boneka caki tuh. Oh, bukan, itu aku. Oh, itu kamu. Harusnya tuh kamu bilang terima kasih. Daripada kamu gak punya teman. Makasih, Meme. Sama-sama. Lobo itu siapa? Lobo? Iya. Lobo itu anjing yang tadi ngejar situ. Iya. Terus berbalik sekarang ngejar kita. Iya. Oh, gitu. Anjingnya mana? Sekarang dia ikutan ngumpet sama kita. Aduh, Met. Pan. Ini gara-gara dia nih. Gara-gara lo, gua sama cucu gua jadi dikejar-kejar sama si Lobo. Bagus dah. Hitung-hitung ente berdua olahraga. Apa lagi sih? Ternyata si Lobo salah jalan, dia belok. Apa gua bilang, sepinter-pinternya anjing masih lebih pinter kita. Itu anjing kurang gizi. Iya. Kenapa lu? Met, baru olahraga dikit aja udah ao-ao. Kabur. Pakai kabur deh. Nyali lu segitu. Joy. Kenapa? Joy, lihat aja Joy. Balik badan Joy. Joy, ternyata lo bunyi pakai aplikasi. Gampang, Met. Putar kanan, terus masuk gigi satu, turbo. Kabur. Iya. Met, tungguin, Met. Bentar, Joy. Capek banget, Joy. Aduh. Dia berdua lari yang kenceng-kenceng dong. Dia kesian sama aneh apa? Kalau aneh digigit guguk, lagi siapa suruh pakai ikut-ikutan kita? Tahu. Terus kita ngumpet di mana nih? Tenang, Met. Gue cek dulu. Met, gak ada orangnya. Terus? Masuklah. Ayo. Masuk. Emang yang muat? Ya. Aneh ikut dah. Ikut. Angkatin dong. Iya. Kalau nggak angkatin nggak boleh masuk nih. Aneh angkatin. Ayo masuk. Jogok. Ayo masuk. Ayo. Met. Ayo turun. Dedeng, dedeng. Aneh, Mak.